Oigan, en Sinaloa, arreglarse no solo significa reparar algo material, arreglarse también significa resolver con las palabras un detalle, un problema. También eso es arreglar. Entonces, muchas veces nos vemos en la necesidad de arreglar. A veces los arreglos no son todo bien. Arreglarse tiene esas dos facetas, esas dos connotaciones. Arreglar, por un lado, es reparar algo material y por otro lado, arreglar es resolver algo, un asunto, una situación, un problema.